Musique au bord de la mer. Soir. Soir d'été calme et propice aux rêves. Nous étions ensemble si près de la grève. Ineffable paix tombait des cieux en nous. Et nous tenant les mains, unissant nos genoux. Nous écoutions la plainte à peine saisissable des vagues qui là-bas se mouraient sur le sable. Tout à coup, dans la nuit, un violon lointain chanta. Ce chant vers nous flottait comme incertain, mais si mélancolique et si beau de l'entendre, on s'étreignait plus fort, on se sentait plus tendre. On eût cru des baisers, des soupirs, des adieux, et nos rêves suivaient leur chant mélodieux. Sont les roses fanées, tristes, les jours perdus et les nuits profanées, les amours que matin suffit à défleurir, tristes, la source impure et qu'on ne peut tarir, la beauté que le temps inexorable emporte, et la virginité du cœur flétri est morte. Mais douces sont les fleurs et douces les amours, qui naissent de l'aurore et qui durent toujours. Doux les chastes baisers, charmants les jeunes couples qui vont les bras nerveux liant les tailles souples, errer au mois d'avril sous les ombrages verts, joyeux l'un pour l'autre étant tout l'univers. Beaux sont les fiancés qui, d'une âme ravie, marchent plein d'espérance au devant de la vie, sachant, si le malheur leur barre le chemin, qu'ils passeront quand même. En se donnant la main. Beaux, les nobles amants qui, sans crainte ni doute, vers le même sommet ont pris la même route, dont le fier idéal n'est jamais abattu, qui sentent leur amour pareil à la vertu, et dont le cœur d'enfant peut se montrer sans voile, profond comme la mer, pur comme les étoiles. Ainsi le violon, sous le clair firmament, auprès des flots, chantait harmonieusement. Puis s'assombrit le ciel et se tut la musique. Et nous pleurions d'avoir, pendant cette heure unique, goûté, dans un accord grave et délicieux, l'infini de l'amour, de la mer et des cieux.